Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Asam amat ini ya mulut. Begini nih, kalau kagak ada pemasukan. Kadang masak launya ada, nasinya yang kagak. Kadang nasinya ada, lauknya yang kagak ada. Gua keluar aja dah kalau begitu, biar kagak stres-stres banget di rumah. Rezeki emang agak kemana ya? Lah, lu sendirian aja, Meng. Lagi main slot lu ya? Boro-boro, Mang. Ini aja saya nahan sampai meriang-meriang dikit, Mang. Gara-gara seharian kagak nyelot. Udah, nafsu jangan diikutin aja, Meng. Ntar kayak gua lu, belangsak. Iya, kemarin cerita lu belum kelar, Mang. Ku penasaran, Mang, sama cerita lu. Udah tenang, ntar gue ceritain. Yang penting gue isep dulu nih rokok lu. Wah, kesukaan gue nih rokok lu, juara rasa jeruk. Itu isep aja, Mang, slow. Ya udah, gue ceritain lagi nih. Jadi begini, Meng. Sumpah, gue kesel banget, Lai. Masa Basir mulu yang menang? Gue rasa dia curang ini. Tahu dah, pusing kepala gue kalau inget itu. Pas bener, ada lu berdua. Nih, jatah rokok lu. Lah, tumben benerin lu bagi gua rokok. Kemarin malam akhirnya Basir tumbang sama gua, Den, Lai. Buset, jadi lu yang menang. Tahu begitu, gua agak pulang deh semalam. Gua pakai dulu sini 200. Besok tanggal 5 gua ganti kalau gua gajian, Lan. Buset dah, pala banggol, bener-bener dah. Kemarin sama gua gope, terus ini sama Milan 200. Besok gajian nyesel lu, buat bayar utang doang. Udah lu tenang-tenang aja. Intinya jangan sampai bini gua tahu, Lai. Iya juga sih. Soalnya bini lu lemes dan mulut ah. Iya bener, Lai. Kemarin aja bini gua jadi tahu kalau gua main di tanah merah. Untung bini gua lemah sama duit. Kalau kagak bisa disogok mah, habis gua dikejar malu di tanah merah kemarin. Buset, ngapa jadi bini gua disalahin? Udah sini 200, gua mau masang Hongkong Mania dulu. Soalnya malam gua ngimpi cakep banget, Lan. Iyalah, paling ngimpi dipecut Miyabi lu. Enak aja lo. Pokoknya udah gua cek angkanya 7083. Mana, Lan? Ada kagak 200? Di rumah Den, duit dah. Lu tahu sendiri bini gua mata duitan banget. Dompet gua tebel mah disita dulu sama dia seminggu. Masang. Mimpi indah jadi kenyataan. Masang kagak, Bang? Ya, dah lah. Lu ada 2000 kagak tuh? Lan, gua pakai dulu sini. Ada nih. Tuh, pas bener 2000, kembalian gua beli rokok. Yailah, maksain banget lu pala besi. Tuh, Bang, gua masang ya. Oke, buat di mana, Bang? Hongkong lah. Nih, catat ya angkanya. 7083. Udah, itu doang. Ini mah, Bang, kecil banget kemungkinannya. Orang mah pasangin di semua negara, Bang. Ya ilah, kalau duit gua banyak juga udah gua pasangin semua. Udah itu aja dulu satu. Megel-megelin doang. Ya udah dah, saya putar lagi. Masang. Mimpi indah jadi kenyataan. Gua balik dulu ya. Gua masuk sore ini kerja. Besok baru dah, gua libur kita kongkol lagi. Sono merad. Ayo Lan cabut. Gua belum ngempanin ayam gua no. Iya udah ayo. Lama amat mikirnya, Lai. Udah tuh kuncung lu jalanin. Buset, ada benteng lu medet. Udah sih sabar. Bang, akhirnya Bang, akhirnya. Akhirnya ngapa sih? Nomor lu tembus, Bang. Serius lu, Lang? Coba gue lihat. Tuh, Bang. Ini dari sononya, Bang, kertasnya. Iya. Ahai. Senangnya hatiku tembus nomor Hongkongku. Kini aku bisa bayar utang kakak-kakak. Nih, Bang, duitnya. Jatah gue jangan lupa itu 10%. Udah tenang, halus itu mah. Berapa duit itu, Lang? 20 juta, Bang. 4 angka bersih. Lah, gede juga ya masang 2000. Itu kan. Coba kalau Mari Milan ngasih gua minjem 200.000. Udah kaya raya gua, Lai. Iya ya. Jadi pengen ngimpi gua. Udah sini ganti duit gua yang kemarin gope sama bunganya 10% jadi 1.500.000. Hehe. Buset. Tapi kagak mengapa dah, mumpung duit gua banyak. Kak. Nih buat lo. Oke, thank you. Lang, gua masang, Lang. Tapi angkanya berapa ya? Jangan sembarangan, Lai. Kalau masang, kudu ada kode alam dulu lewat mimpi. Kalau kagak, tanda-tanda yang janggal. Au ah, ribet banget di bang ngecak nomor doang. Yah, kagak percaya sih lo. Terserah lu dah. Kalau emang kata lu segampang itu mah. Wah, gua dan duit tas apa itu banyak banget. Nih, jatah lu buat beli rokok 3 bungkus. Nah, gua demen nih. Tapi duit apaan itu pala besi? Mimpi gua tembus jadi kenyataan, Lan. Kakak. Togel. Kata gua apaan? 1001 yang beruntung gituan mah. Kemudian gua duduk sila di tanah merah tanding sama Basir. Yah, gaple lagi, gaple terus. Olok, Lan, main gituan. Cepet banget habisnya duit. Iya kalau menang, kalau kalah yang ada puyeng pala mikirin buat makan besok. Lah, lu ngeremehin gua. Lu kagak inget kemarin Basir gua yang numbangin. Inget Den, di atas coyung pak masih ada gua. Kakak. Udah ah, gua mau tanding dulu. Thank you ini ya rokoknya. Oke. Lagi pakai ngagul. Namanya judi mah antara dua, menang sama kalah. Kagak mungkin lu selamanya menang, Milan. Bener itu, Lai. Gua setuju itu. Apa kata lu? Lah, lu juga sama, Den. Main togel kagak selamanya nomor lu tepat. Tapi kalau gue pikir, mendingan togel sih. Modal 2000 perak bisa jadi jutaan. Daripada gaple, cepet banget habisnya duit. Nah, itu lu memahami dan mengerti. Gimana kalau kita ngimpol, Lai? Mumpung gue libur nih. Siapa tahu tembus. Nah, boleh-boleh. Gue juga masuk siang besok, jadi masih bisa begadang dikit. Ayo dah, kuy. Gue juga baru tahu, Mang, kalau Mang Milan gila judi juga kayak lu berdua. Buset, dia mah dijuluki Master of the Gaple, Meng, dulu. Terus sampai dia budek begitu, gimana, Mang, ceritanya? Jadi begini awal mulanya, Meng. Buset, Daden. Menang dinyamukin doang kita ini. Belum dikasih angka juga sama nih pohon rengas. Sabar, Lai. Baru jam 23.00. Kemungkinan mah bisa sampai pagi, Lai, kita ngimponya. Buset. Yang ada gua ngantuk besok kerja. Lagian teduh ini kayak mau hujan, Den. Lu kagak berasa angin-angin hujan apa? Yaelah, bawel banget lu, Lai. Niat kagak sih lu? Jadi lama nih dikasihnya. Mbah, maaf ya, Mbah. Temen saya emang begitu, Mbah. Buset, Daden. Hujan, Den. Iya, biarlah. Ya udah, cabut aja dah. Udah, buka kartu lu, Pong. Nutup gua, kartu gua jelek banget. Lah, ntar dulu. Gua Q4. Jauh, Sir. Gua Q8. Buset, hujan. Gimana nih terus kagak? Kagak mempan alasan lu, Lan. Pokoknya kalau belum geledek yang memisahkan, kagak bakalan bisa pulang lu. Kalau ngomong sekata-katanya aja ya. Gara-gara Basir ngomong sekata-katanya aja, jadi kesambar geledek beneran dah kita. Enak aja lu nyalain gua. Basir noh yang ngomong sekata-katanya aja. Lah, Basir mana, Lan? Lah, duit gua pada kemana ini? Ya, hilang ini mah duit gua. Buset, orang nanyain Basir dia malah nyari duit. Iya, gua juga tahu itu duit gua. Tapi kagak ada ini duit gua. Ya, dalam Milan. Jadi budek dah ini orang. Gara-gara kupingnya kena petir. Lah, emang duit gua sama Basir. Tolong, tolong. Nah, jadi begitu, Meng, ceritanya. Jadi gara-gara kesambar geledek, Mang? Iya, Meng, kakak. Sekarang dah Milan, kalau hujan pasti buru-buru pulang, Meng. Efek trauma. Terus cerita lu bisa cerai sama bini lu gimana, Mang? Besok dah, tenang aja, cerita gue masih sekarung, Meng. Slow aja lu. Berhubung udah mau maghrib, gue balik dulu dah, oke? Jadi pemasaran saya, Mang. Tapi ya udah, besok lagi dah. Besok saya tungguin di sini ya, Mang. Slow, yang penting bawa rokok lu. Ya ilah, tinggal bungkusannya doang ditinggalin saya. Bener-bener dah, Mang Tulai. Seru sih seru ceritanya, cuman aja olok rokok didongengin dia. Malahan rokok boleh utang itu.